Psühholoogilise abi õigeaegne saamine Tallinnas on puudulik. Tasuta aegade jaoks peab vähemalt pool aastat järjekorras olema ning erameditsiinis maksab psühholoogi vastuvõtt keskmiselt 80 eurot. Tallinna botaanikaaed avab oma uksed orhideesõpradele. See on olnud läbi aegade suurima külastajate arvuga näitus botaanikaaias. Tere õhtust, on 2. märts, toome teieni tänased Tallinna uudised. Iga päev toob meile uudiseid, kuivõrd oluline on säilitada vaimne tasakaal. Ka täna kogunesid Tallinna meditsiinitöötajad, psühhiaatrite selts ja vaimse tervise keskus, et üha süvenevatele vaimse tervise probleemidele lahendusi otsida. Värske 2023. aasta Eesti inimarengu aruanne vaimne tervis ja heaolu tõdes, et vaimse tervise häirete levik Eesti täiskasvanud rahvastikus on suur. 28% on depressioonirisk, 20% kalduvus ärevushäireteks, 39% unehäirete oht ning 43% vaimse kurnatuse ilmingud. Üsna suurel määral seoses COVID-kriisiga just nimelt ärevushäirete depressioonide hulk on kasvanud. Üldiselt jah, võib öelda, et nad ikkagi jäävad suhteliselt sellisele võrdsele tasemele naaberriikide ja muu maailmaga. Aastatel 2016 kuni 2021 kasutas psühhiaatri, psühholoogi või psühhoterapeudi teenuseid Eestis 13% täisealisest rahvastikust. Teenuseid kasutasid rohkem naised ja 18-24-aastased, samuti madalama haridustaseme ja väiksema sissetulekuga inimesed. Psühholoogi või nõustaja vastuvõtust tundis puudust 13% ning psühhiaatri vastuvõtast 8% inimestest. Iga psühhikahäirega ei pea ka tingimata psühhiaatrini jõudma ja alustada ikkagi ju praegusel ajal võiks perearstist. Ja teiselt poolt loomulikult see inimeste teadlikkuse suurendamine, et me ei jõuaks sinna, et me ikkagi püüaks seda ennetada. Tervisarengu instituudi andmetel töötas 2021. aastal Eestis 222 psühhiaatrit. Seal hulgas oli laste ja noorukite psühhiaatreid 18. Seega oli 100 000 inimese kohta umbes 15 psühhiaatrit. Võrdluseks, et 2019. aastal oli psühhiaatrite arv 100 000 inimese kohta Norras 26, Soomes 24, Rootsis 23, Leedus 23 ja Lätis 16. Tänasel vaimse tervise konverentsil selgitasid mitme psühhiaatrid, et tuge spetsialistide puudusele võiks leida perearstidelt. Üleüldise patsiendi tervisliku seisundi hindamine ja tema sotsiaalse tausta ja muude vajaduste hindamine, et see on kõik selline perearsti igapäevane töö. Et ma ütleks, et perearst saab väga palju teha ja et ainult sellised keerukamad juhud võiks suunata edasi psühhiaatrile. Ja samas me peame ka tähelepanema, et me perearste liiga üle ei koormaks. Sest perearstide väljaõppe siiski on väga, väga paljudest erinevatest erialadest ja haigustest, millest me peavad teadma igapäevaselt. Hetkel on näiteks psühholoogi juurde tasuta aja saamine pea võimatu ning erameditsiinis maksab psühholoogi tund keskmiselt 80 eurot. Kirjeldatu kõrval on saanud probleemiks ka spetsialistide praeguse arvu säilitamine, sest üle poolte psühhiaatritest on pensioniealised või jõuavad pensioniikka lähiajal. Tallinn võtab alates 1. märtsist vastu esimesse klassi minevate lastevanemate avaldusi elukoha lähedase kooli määramiseks. Eeldatavasti läheb tänavu Tallinnas esimese klassi ligi kaudu 4800 last. Seda on 140 võrra rohkem kui mullu. Lapsevanematel tuleb esitada taotlus, kui on soov panna laps kindla õppekeelega kooli või kui pere teine laps õpib samas koolis. Kui e-kooli sisse registreerida, seal on kohe esimese valikuna kõige kodulähedasem kool. Kõige lihtsam ongi see sama kool valida. Ja kui nüüd on mingisugused erisusi, ehk siis näiteks sama pere lapsed käivad kusagil teises koolis või on mõned muud põhjused, siis on seal võimalik ka lapsevanemal oma soovi avaldada. Linna haridusvõrgust tehakse muudatus. 1. septembril alustab tööd uus põhikool, Hiiu kool. Nõmme gümnaasium aga muutub puhtalt gümnaasiumiks. Nõmme gümnaasium on ümber korraldamisel, aga praegusel hetkel täiesti toimib kool, kuhu lapsi siis kirja panna saab, ongi Nõmme gümnaasium. Kesklinna koolidesse on tavaliselt suurem soov astuda. Lisaks esimesse klassi tulijaile on tärganud huvi eestikeelsesse kooli panna lapsi ka vene kõnekeelega peredest. Peale seda otsust, et minnaks üle, siis
eestikeelsele haridusele pandi tähtaeg paika, siis neid pöördumisi on koolile tehtud, et kas on vabu kohti, et kas on võimalik juba nüüd õige pea tulla eestikeelsesse kooli üle. Meil õpib ka praegu 15 Ukraina õpilast. Sõltub õpilases, sõltub ka tema, ütleme siis sellisest taustast, sõltub ka sellest, mis tema edasised plaanid on. Meil on õpilasi, kes on juba eesti keele, ma ei taha öelda, et omandanud, aga kes juba mingil tasemel saavad kenasti hakkama. Taotlused vaadatakse läbi peale 15. märtsi. Kool määratakse lapsele hiljemalt 20. maiks. Lapsevanematel, kelle lapsed on 1. märtsiks saanud koolikoha ülelinnalise vastuvõtuga koolis, ei pea enam taotlust esitama. Kõige vähem on tulekahjudeks valmis Harjumaa ja Tallinna inimesed. Päästeameti uuringust selgus, et inimesed arvestavad oma majanduslikku olukorda ja suitsuanduri soetamise vajadusele tähelepanu ei pöörata. Suitsuandurid on 14 aastaga leidnud tee enamikese kodudesse. Tallinnas ja Harjumaal võiks seis parem olla. Korona ajal vähenes inimeste riskiteadlikkus, oma osa etendavad täna sotsiaalmajanduslikud faktorid. Inimeste selline esmavajadus toime tulla on läinud raskemaks ja võib-olla ei mõelda enda koduturvalisusele kohe esimeses vaatusest. Probleeme on teiskeelse elanikkonnaga. Linnaositi on pilt enam vähem ühtlane. Vähem teadlikud andurite olemasolust ja sellisest nagu, ütleme, olulisusest on küll kortermajade ja muukeelsete elanike seas. Nii et selles inforuumis, kus nemad on, nende osakaal ehk on tõesti madalam. Aga niimoodi linnaosa jagude kaupam ei saa seda eristada. Päästeamet korraldab regulaarselt kontrollreide. Nendel tuletatakse meelde anduri vajalikkust. Igal inimesel on ka isiklik vastutus. Jah, et inimesed ise mõtleksid läbi selle, et see on üks odavaim elukindlustuse viis, kui midagi peaks juhtuma. Aga loomulikult me teeme kodunõustamisi. Need mustamäelased, kes kesklinnast rolli ootasid, pidasid anduri olemasolu vajalikuks. Kõige kuradim on kalapraadis, midagi siis kokkub lärmama. Ei ole vist nii-öelda käima läinud veel, aga ma usun, et ikka on kasu. Vingugaasil ei ole värvi ega lõhna, see tapab märkamatult. Õnnetuse korral on oluline tulekolda asukoht. Kõik käib erakordselt kiiresti. Kuni 5 minutiga on see täiesti eluohtlik või isegi surmab. Igakülgset infot kodu tuleohutuks muutmisel leiab Päästeameti kodulehelt www.rescue.ee. Alates tänasest muutuvad droonide lennutamise reeglid. Varem pidi kõik lennud registreerima Transpordiametis. Nüüd on valmis saanud kaardirakendus, kus on näha drooni lennutamise tingimused. Tänasest kaob droonilennutajatel kohustus kooskõlastada oma lennud Transpordiametis. Samas peavad nad järgima piiranguid kindlatel aladel, mida võib näha lennuliiklusteeninduse kodulehel asuvast kaardirakendusest. Varasemast oli kohustus kõik lennud kooskõlastada Transpordiametiga ja Transpordiamet jagas siis infot lennujuhtidele. Lennujuhtidele oli info, kus lendab. Töötati välja kõrgused erinevates kohtades Tallinna peal, kus madalamal lennates on oht lennundusele minimaalne, mis võimaldas siis anda rohkem vabadust. Samal ajal loomulikult enamuse jaoks läheb asi paremaks, lihtsamaks, aga on ka inimesi, kelle jaoks asi muudab piiramamaks, sest et kõrguspiirangud tekisid. Päris vabaks lendamine droonilennutajatele siiski ei muutu ning pilootidel tuleb vastloodud kaardirakendusest alade kohta käivat lisainformatsiooni ja lendamise tingimusi täita. Siiski üllatab uus kord droonilennutajaid. Uus kord on päris, paneb mind imestama ja minu jaoks on suur ootamatus, ütleme nii, no meie ajal. Aga miks? Ma mõtlesin ausalt, et läheb rangemaks see kõik asja. Aga no okei, siis kui nii, siis nii saame oma tööd teha lihtsamaks ja natukene kiiremini. Drooni lennutamise eelduseks on, et drooni käitaja ehk lennutaja on end lennuohutuse järelevalve infosüsteemis käitajaks registreerinud. Lendamise alguses tuleb alati kontrollida alas kehtivad kõrguspiirangut ja muid reegleid. Uus kaardirakendus on leitav aim.eans.ee/droonikaart.
Tallinna Kammerorkester tähistab tänavu oma 30. sünnipäeva. Juubelikavaga 3 kontserti 30. Rõõmustatakse publikut 3. märtsikuu õhtul. Esimene kontsert toimub juba homme Viimsi Artiumis. Tallinna Kammerorkester annab 30. juubeli puhul 3 kontserti. Juubelikontsertite sari algab koos Eesti Filharmoonia Kammerkoori naislauljatega ja Walter Soosaluga külalissolistina. Eksklusiivne kõrvaringi avardav kontsert Viimsi Artiumis toob 9 õhtuks publiku ette Eestis vähem kuuldud väärt muusika. Seekord läheme Ameerikasse ja niisuguseid helluid pakume, kes on Ameerikas viimasel ajal teinud üllatavaid teoseid. Karem Rautom, kes on kirjutanud vapustava teose Odysseiast. Ja teine pool kontsertist on härra Stevenson, Ameerikas väga tuntud pop kultuuri valdkondades. Ja tema triivib ka väga erinevates saanrites. Kanname ette ühe süüdi jänes jookse. Sarja teisel sünnipäeva kontserdil, mis toimub 17. märtsil Eesti Muusika- ja Teatriakadeemias, toovad Tõnu Kaljuste ja Tallinna Kammerorkester Eesti esiettekandele Erki Sven Tüüri teose Deep Dark Shine, mille maailma esiettekanne toimus pea aasta tagasi Šotimaal. Siis kui sa näed seda, kuidas need kontserdid on välja müüdud, rahvas aplodeerib, on kulmudeni vaimustuses ja siis tihti nagu taipad või noh, tabadki ennast mõtetelt kahju, et kõik tallinlased tegelikult ei tea, milline pärl on meil siin olemas, nii et tulge kindlasti kuulema. Kolmas juubelikontsert leiab aset 25. märtsil taas Eesti Muusika- ja Teatriakadeemias, kus suurele lavale astub koos kammerorkestriga Saksa tippviiuldaja Florian Tonderer. Esitlusele tulevad palad Tormise, Kõrvitsa, Bartokiti ja Haydni repertuaarist. Ja kui nüüd sellele 30. aastale tagasi vaadata, siis kui palju kammerorkester üldse ajas on muutunud? Kogu aeg läheb nooremaks. Huvitav jah, et numbrid tuleb juurde, aga see ansambli erksus ja uued programmid, need on meie toit. Tallinna botaanikaaias avatakse homme kaua oodatud orhidee näitus. Kogemuste põhjal võib ennustada, et külastajate arv saab olema väga suur. Seetõttu palub Tallinna botaanikaaed kohale sõiduks kasutada ühistransporti. Tallinna botaanikaaias toimub homsest kuni 12. märtsini aastate pikkuse traditsiooniga orhidee näitus, kus esitletakse nii loodusest pärit haruldasi liike kui ka inimeste aretustööna ilmavalgust näinud sorte. Külastajate tähelepanu soovitakse sel korral tõmmata väiksematele orhideelistele, mis muidu jäävad kuukingade varju. Näiteks tänavustest taimedest, mis on nagu erakordselt põnevad ja mida on Eestis küllalt harva näha olnud, on andide pilvemetsade tegelased, kelle ladinakeelne nimetus on Dracula. Ja nendel on tõesti sellised tõeliselt erakordsed pruunikad, peesikad, õied ja inglased, kus juures kutsuvad neid ahvinäoga orhideedeks. Nii et need on kindlasti vaatamist väärt. Koha peal saab ka orhidee koju soetada ja küsida nõu spetsialistidelt. Neile, kes armastavad orhideesid kodustes tingimustes kasvatada, soovitab metik lilli mitte üle kasta. Et mida nad kõik kardavad kui vanakurat välku, on see, kui nad peavad kasvama ja seisma kogu aeg jalad vees. Seda ei tohi lubada. Näitusele saabumiseks palutakse võimalusel eelistada ühistransporti või taksot. Sest seoses ehitustöödega on botaanika ja parklas tänavu kitsas. Märtsikuu esimesel poolel on oodata ikka külmakraade. Õhutemperatuur tõuseb alles märtsi lõpus mõnel päeval üle 10 soojakraadi, aga nüüd lähipäevade ilmast. Öösel vastu reedet on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega valdavalt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0 kuni +2 kraadi. Õhtul pilvisus tiheneb ja hakkab lund sadama. Puhub edelatuul 4 kuni 8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni -1 kraadi. Laupäeva öösel pilvisus tiheneb, sajab lund. Keskööl pöördub põhjakaarde 6 kuni 10, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi.
Päeval on pilves ilm, ajuti sajab vähest lund. Õhutemperatuur on -1 kuni -2 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on pilves selgimistega ilm. Vahete vahel sajab kerget lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Vahete vahel sajab kerget lund. Õhutemperatuur on -2 kuni -3 kraadi. See oli neljapäev, 2. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul, ikka kell 18.15. Kaunist õhtu jätku!